Céin tír in a bhfuilmuid? Fine. Céin ifar a hagan díreach ribh nó ní? 8. Céin tír as a dagan pizza? Éireann. Céin tanmhí a déir quack? Lacha. Anamní dáháin ar bhrat na hÉireann? Darag. Cé den chunta is mó in Éireann? Lachlia. Cóil de hrón? Armachota. Cé é trí mó de trí? Hen. Céin dátá ar an mala taobh hirdín? Darag. Céin dátá ar SpongeBob SquarePants? Ráiste. Cé bhéad látá sa tachtain? Sé. Anamní rud éigen a churann tú sa cuisneoir? Phone. Cé a conín in óras an Uachtarán? Tríona. Céin cruthatá ag an domhan? John Logach. Cé bhéad ruthatá ag cóir? Hochgin. Céin dátá ar carréid? Glas. Céin a dhéanaan leanamh? Moo. Céin lá hagan díreach tréis de hína? Oh! Agus sin an seaca second Tríona ní tá ag fannacht ar a scór ó Cuir Cúla4. Bhí sin gomáach chuna sa bhíonn tú? Dúir cúpla ceann féil ach braham go má. Tá sé am sé níos deacranú níos éascan am mar ceapú go mbeadh sé. Bagáinní bheag níos deacra tá na freigraí mar cho tapig. Nuair tá seaca second ar an glug agus nuair tá tú faoihrú ama, tá sé níos deacra. Tá sé bhád níos éasca bheith sí sáile ag fécinn deach nuair tá tú ar an scála an mór géirí GASTA éimers tá sé beagganín níos deacra. Cuir Cúla4 an féidir lum scór Múinteoir Tríona oil. Oh, céir de fuair tú Múinteoir Tríona, céir de ceapan tú? Nather. Well, dúirt mé go bhfuil trúr Múinteoir ag bór chlór na Ginnerí le chuig mhúinteoir. Múinteoir Tríona ó Gaelscoil Éanna san uamh chun déana mí fuair tú chuig mhúinteoir. Come on! Có gorgeous leat. Rockam trasna go chlór na Ginnerí agus tá mé chun thuú chláirnú. Isteach an seo so gur mé sin ar ball. Tá tú dul in orda bítre, but tá tú an sin ag an mór, Múinteoir Tríona chuig mhúinteoir, bhfuil tú sásta? Anna hásta. Bhí sin thar bór. Agus tásúla gom nachhuihí na daltaí I rang Tríona rang 4 éon obair bhaile amórach mu sin chom glór. Anna chorm. Tá. Múinteoir Tríona có gorgeous leat chuig mhúinteoir, maithú gur